Ok, padre de familia, estamos en la semana 7. Vamos a la página 30 de Reading. Como verán, vamos a seguir otra historia nueva. En la página 31, disculpe, 31, words to watch for, vocabulario nuevo, words to watch for, quite, quite, listen, listen, anywhere, anywhere, stroll, stroll, a slow, easy walk. Vamos, el título de la historia es, vamos a acercar un poquito, ok, ahí. In the big green woods. In the big green woods. Vamos leyendo. If you stroll out to the woods and look down on the ground, you may see pretty wild flowers blooming all around. Or if you're very quiet and do not make a sound, you might hear little animals scurry across the ground. Stop and look and listen are 3 good rules to know before you walk into the woods or anywhere you go. Ok, esta parte de aquí se trata que andan en woods, quiere decir como un bosque, en los arbustos. Y ahí le explica más o menos que en look down on the ground, you may see pretty wildflowers. Si miramos a nuestro alrededor, nuestro entorno, van a ver flores wild. Uy, ¿qué palabra es wild? Flores extravagantes, más o menos. Y no hay que, dice, and if you're very quiet and do not make a sound, you might hear little animals scurry across the ground. Y si haces bastante silencio, vas a escuchar de todo tipo de animalitos que andan por ahí rondando. Stop and look and listen es la regla de ahí. Parar, mirar y escuchar. O sea, andar sin hacer tanto ruido. Vamos a la page 32. Aquí hay de nuevo words to watch for, palabras nuevas del vocabulary que vamos a aprender en la historia a continuación. Words to watch for. Beautiful, beautiful, lovely, lovely, care, care, fawn, fawn. A baby deer less than a year old. Este es un baby deer. A este se le dice fawn, fawn. Ok, la historia se llama Little Deer Spots. Little Deer's Spots. Spots quieren decir los puntos que vemos en el pequeño bebé. Ok, Deers es venado. Ok, continuemos con la historia. Once upon a time, far away in the big green woods, lived Mother Deer and her one baby fawn. Mother Deer had a bed for her fawn in the leaves near the blue pool. Little Deer was a lovely fawn. He had such beautiful white spots. Every day his mother looked at him and said, "What a lovely baby you are." Ok, en esta parte vemos que está mamá deer, mamá venado y hijo. Ok, y ella adora a su bebé. Él lo está describiendo, que le hizo una como cunita a base de hojas. Y que le pasa diciendo, "What a lovely baby you are." Qué bello bebé tú eres. Ok, vamos a la página 33.
Dice, at first, little deer had to stay by himself in the bed of leaves. Mother deer went away to see what was going on in the big world. De vez en cuando, dice, el bebé se quedaba solito en su camita de hojas porque la mamá iba a ver qué estaba pasando en el mundo allá afuera. When may I go out all alone to see the world? Little deer asked one morning. ¿Cuándo voy a salir yo? Le dice, yo solito, para ver el mundo allá afuera. Le dijo el bebé a la mami. When your spots go away, said Mother Deer. Until then, you must stay in your bed of leaves. Cuando se desaparezcan tus spots, tus puntos de la piel, entonces hasta ese entonces le dice, vas a estar ahí en tu camita de hojas. When will my spots go, Mother? Asked Little Deer. By this time, Mother Deer was far away in the woods. When it is time, she called back. Go to sleep now. Okay. ¿Cuándo se van a desaparecer esas marcas? Le dijo el bebé, esos puntos. Pero como ella iba más lejitos, cuando se te desaparezcan, le dice. Pero ahora vete a dormir. Every day, Little Deer looked at his spots. Every day, his spots looked just as big as white as the day before. Little Deer was not happy. He didn't like his spots at all. Mother Will Duck saw him as she sat on her eggs. She took care of Little Deer when his mother was away. Todos los días el bebé Deer se miraba sus puntos blancos porque quería que se desaparecieran para andar ahí para arriba y para abajo. Pero nunca se iban, más bien se miraban más grandes. Entonces, la mamá Duck, Mother Duck, el mamá pato, la pata, se quedaba ahí sentadita cuidando al bebé Deer mientras su mami se iba lejos de ahí. Okay, page 34. Why do you look at your spots all the time? She asked. La pata le preguntó, ¿por qué te pasas viendo esos puntos o tus puntos todo el tiempo? I want my spots to go away, said Little Deer. Then I can go out all alone to see the world. Quiero que se desaparezcan para poder salir y ver el mundo. Be happy that you have your spots, said Mother Wild Duck. They look so much like the sunlight shining on the leaves that no one can see you. If no one can see you, no one will harm you. By and by, you will be big. Then you won't have to hide. You'll have a new coat without spots. La mamá pata le estaba diciendo que más bien agradece que tienes esos puntos, esas manchas, porque mientras las tengas es como una camouflage. El sol cuando les pega ahí es como camuflaje. O sea, si andan animales silvestres, o sea, wild animals que lo ponen en peligro, eso no logra que no lo puedan ver porque refleja la luz del sol. Y le dice, cuando estés más grande, vas a mudar tu pelaje y ya no vas a tener esas manchas blancas, the white spots. Okay. On page 35 tenemos think about it, unas preguntas. Where did the little deer live? ¿Dónde vivió el bebé deer? Number 2, describe little deer's bed. ¿Qué tipo de cama tenía el bebé? Number 3, who took care of little deer when Mother Deer was away? ¿Quién se quedaba con el bebé deer mientras la mamá se iba?
Number 4, why did little deer wants his spots to go away? Porque el little deer quiere que se desaparezcan esas spots, esas manchas. And number 5, what did little deer have spots? Porque el bebé deer tenía esas manchas. Okay, in James 5:8 dice, be ye also patient. In James 5:8, be ye also patient. Continuamos, es la misma secuencia de la historia. Okay, words to watch for, nuevo vocabulario, página 36. Thrilled, thrilled, happened, happened, autumn, autumn. Season of the year coming after summer and before winter. Autumn es una estación del año, otoño, que viene antes de verano y después de invierno. The Big New World. The Big New World es el título de la secuencia de la historia. Now little deer wanted so much to see the new world that one day Mother Deer said, "Follow me, little deer. You can't go out alone, but you can go with me." Aquí en esta parte miramos que el bebé ya ha crecido un poco más y la mami ya se atreve a sacarlo para ver el mundo allá afuera. Okay, page 37. Little Deer was thrilled. How big and new the world was. He looked up at the sky. He looked at everything in the woods and was happy. Pues él ya no era tan bebé, pero estaba feliz de todo lo que miraba. Miraba al cielo, miraba todo alrededor. Y estaba muy feliz. Another day, Mother Deer said, "Follow me, little deer." Right out of the woods they walked. They walked right up to the farm where Mr. Jones lived. They saw the barns all painted red. They saw Mr. Jones and his wife. They heard the turkeys gobble. El siguiente día, pues la mami le dijo otra vez a Little Deer que fueran para llevarlo a ver más cosas. Y llegaron a la granja de Mr. Jones. Y ahí, pues él logró ver el tipo de animales, la granja, a Mr. Jones y a su esposa. Okay. Then they saw the white geese, Duke and Big Bertha. Duke hissed at Little Deer, but Little Deer wasn't afraid. When Little Deer came back to his bed of leaves, he was so sleepy that he took a long, long nap. But the next day he went again with Mother Deer, and the next day and the next. He looked at everything, but he did not look at his spots. Autumn came. The birds flew to the warm south. Winter came. The days grew colder. Then one day, Little Deer looked at himself. What did he see? He had no spots at all. His new coats had come, little by little, as he walked with his Mother Deer. Now he was all one lovely color. Now I can go alone to see the world, said Little Deer. And he did. Okay, en esta página prácticamente explica, pues la mamá siempre lo siguió llevando a las caminatas. Siempre iban a la farm, a la granja. Y pues había un geese, un ganso, que era muy, muy molestón. Y le hacía extraños ruidos para que Little Deer se asustara, pero eso no lo asustaba. Después pasaron los días hasta que de la noche a la mañana, bueno, vino el otoño y después vino el invierno y ya Little Deer había cambiado su pelusa, su pelaje, y desaparecieron las manchas de su cuerpo. Entonces ya le dijo a la mamá, ahora sí ya puedo andar yo solo,
para ver el mundo exterior, ¿será? Y eso fue lo que hizo. Ok, en la página 39. Think about it. How did little deer feel when his mother took him to see everything in the woods? ¿Cómo se sintió little deer cuando su mami lo llevó? Cuando su mami lo llevó a ver el exterior. Number 2, why do you think mother deer and little deer go with her before and his spots were gone? Why do you think mother deer had little deer go with her? ¿Por qué creen que la mamá empezó a llevar a little deer con ella? Porque todavía tenía los spots, las manchas. What did little deer see in the big world? ¿Qué vio él en el mundo exterior? What did little deer hear at the farm? ¿Qué escuchó en la granja? ¿Qué escuchaba? ¿Qué sonidos escuchaba? And number 5, do you know another name for autumn? ¿Saben otro nombre para otoño? Autumn. Number 6, what happened to little deer spots? ¿Qué le pasó a las manchas de little deer? Okay. Y en esta parte, draw for fun. Draw lines to match the words that rhyme. Igual, vamos a rimar las palabras. Recuerden que las palabras riman cuando terminan con las mismas, el mismo sonido, los mismos consonantes. Entonces tenemos birth, world, fern, turn, earth, trolled. Entonces ahí usted las une. Permítame. Entonces ahí terminamos, padres de familia, la semana de 7, mayo 25 al 29.